adası Kalimnos'la İskenderiye'nin tam orta yerindedir. Eğer bir mani olmazsa onlar yola çıkmadan tam vaktinde baskın veririz. Daha kılıcımın senden soracağı bir hesap var Pietro. Siz onları beklerken onlar çoktan size yaklaşmış olurlar. Böyle yanınıza kadar sokulur, hatta gözlerinizin içine girerler de fark etmezsiniz bile. Ne alıp satacaksınız da bu aralar mesken tuttunuz İskenderiye'yi? Can alacağım.